Всем салют, үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Саҥа дьылбыт чугаһаата уонна биһиги бу US Entertainment буоламмыт Саҥа дьыллааҕы уонна уопсайынан бу фотосессия тэрийэ сылдьабыт. Бүгүн манна бука бары проектар бары бааллар уонна стажердар эмиэ бааллар. Онон кинилэр санааларын истиэххэ, оҕолорго настроениелара хайдах Раз, два, три. Здорово. Үтүө күнүнэн осколоннар подписчиктара. Настроение хайдаҕый? Настроение үчүгэй. Хаҥа дьыллааҕы. Ностальгия уонна хаҥа дьыл. Эй. Кыра сылдьаҥын хаҥа дьыл күүтэр этиҥ. Билигин тукидаҕын? Айсен Иванов, Snow Boys бөлөх Салиха. Настроение үчүгэй. Настроение наһаа үчүгэй. Дьэ бүгүҥҥү күн туох буола турарый билигин? Бүгүн биһиэхэ исторический күн диэхэ Сессия. Биһи бу US проекторар буолбакка, стажировщиктар, будущий проектор эмиэ хаарска түһэчаллар. Ону ынырык элбэхпит, ынырык элбэхпин көрөр баай, непривычный, он еще баай. Русского хылай, бile өйдүү патахайда хахалаахаппын. Аҕайахпыт, ис проект, оттон блин, кадри его. Дьэ оҕолор кырдьык манна бэлэмнэр. Дьэ бу Саргылана Карпова Имана. Настроение үчүгэй. Имана. Хаһан саҥарыа таһаараҕын? Саҥары пока Былааҥҥа баар. былааҥҥа баар. Так република. Эй, дьоччону күүтэбит. Эйиин дии курдуктар. Дьэ маннык курдук пространство диэн студияҕа наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй студия, наһаа үчүгэй дьоннор, наһаа үчүгэй оператор, наһаа үчүгэй эскалон. Ой, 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 бу ким турарый? Ой, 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 краскалана хайттарат Настроение үчүгэй. Отлично. Семен Шиньянов студиятыгар хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Сентябрьга кастинг ааспытым. Уже как 2 месяца тут. Ты. Үҥкүлүү ыллыы дьабыт. Онтон туох күүтэрэй эйигин? Билбэтим. Надеюсь, мы в январе пройдем. Он на дебют тохпут диэн Ты, оччо хаҥырыылары күүтэбит эйиттэн. Да, уже в Саҥа группе, проект. уже в составе группы. Ты, саҥа группа диэн. Ага. Секрет буолбатаҕын ким диэн ааттааҕый? Секрет. Секрет. Хорошо. Дьолуттар манна хааскаҕа түһэрэллэр, бэйэ-бэйэлэрин. Дьэ, бисиһэххэ эрэ ким диэҥҥиний? Мин аатым Фарид диэн. Хата дьаҕаный? Үөһээ Бүлтэн дьон. Студеҥҥын? Студеммын. Бастакы курс студенабын. Вот, стажербын. Стажировкаҕа дьон. Сольный проект буолабын. Чэй бай, бүгүн Чубай фотосессияс ааһа турар. Номнуо хаска түстүҥ дуу кэтэһэ олороҕун дуу? Түһэн аһаа, түһэн дьиэбитин. Ээ, сөбүлээтиҥ. Сөбүлээн. Бастакы фотосессиям этэ иннигинэ. Эй. Оҕусыта бастакытан чэй бай. Это чэй диха. Ону көрө булдум. Сеп, дьэ уонна бу уол ким диэн ааттааххыный? Аатым Максим диэн. Вот. Я entertainment стажировкаҕа дьолум. Хаска түстүм. Наши Ыллыгы. Ыллаан аха. Бэйэҥ ырыайаҕы. Бэйэбит ырыайабыт, ыллыыбыт, музыка, мелодия, барытын бэйэбит айабыт. Сольный проект дуу эбэтэр туора группа дуу? Дуэт буолабыт биһиги. Ээ, дуэт буолаҕыт дьэ. Дьэ, чону хаҥа дуэту күүтэбит. Кытаатыҥ.